Mauliate Tuhan di papungu asine roham kami musenu aing lumubi makana tua-tua nami di son nasa terus masihol marsaor jala pakulingan ni hatam di ngulu na di jalanan nasida di nadeban ngagok keterbatasan alai porsia do kami Tuhan anggo ha porsion na manoktong doi ala takas do dihilala nasida aka permudung di nguluna atau ngasi maroham marhite parsauran nami sadarion pasunggul pakulingi mahami muse marhite hatam pasatabba gugunami madalani akari-ari nami pasu-pasu masudia kana tua-tua nami. Amen. Tajama dihita hatani debata pesalmen ono pulusia mamuka sian ayat 30 sada saharodi ayat 37 pesalmen ono pulu sia oh adong kai ketik na ibabel gade ada gamme kono bae bah luar biasa do dah tema satakas saja hakamang dah sono marido pujiokku ma goarni debata marhite-hite edde jala pangasangapok kumaibana marhite-hite puji-pujian dida kanadang olimai gabelasma rohana sida saihirasma rohana rohamuna hamu ale akan namangalului debata saya pujion di langit do tanod do ibana sugut akalaut pe rodi nasa na mangicir di bagasa nakai asa pinopar niakan na posonai tumiaca sugut jalakana makaholongi guarna maringan di sini ima sahana dakuboto kamang do tinang tamulay majo makatayon siyan guluta sa diri usukum majo hitan lain sedia gudang ma si taonon na binulus mo ingulu mo gudang go gudang boy do cerita honom musada molo dang langsung tuau lope masatok ke cono tangan mo pasaha majo na bora na itang yang mutu de bataso nari sada dari sekian banyak lopi majo omma apala na hubarukil honwai boleh majo tiki tu hamna apala satokin pasahat toni na seseda na borak nai amen dodok go saunari suku-sukuku na baduahon dukod ditao kamu na duki sayro may manorahati sayro may mabay si bata lungun hachi pakilalaan adong ko pakorhon na ihamo dia ma pakorhon na sahid dalam tabba pikiran dalam tabba pikiran do adong ko hamuna isi diingot inaborati isosak nahat siti itormared di bana tu debata oh debata hodo debata buino ita sahatu sih ai hatani debata do anggo nguluon dan adong jamina siya kaporsiaon bahwa kita bebas dari penderitaan alai di paingot do halak na porsia ketika menghadapi hidup ini sarupa dohita dan ditogu tutonga-tongani pamatongan artinya ini adalah gambaran realitas hidup siapapun dia bohape jono ngatu debata bohape burjuna anggo parukiloni socod doi lebungna holanoni do apakah penderitaan yang saya alami itu kesusahan itu membuat saya terpukul membuat saya menjadi sakit membuat saya menjadi orang yang mengeluh atau tidak
Jamitan na budari. Ipertanyaan, berkamu nama. Maguna na holsokonom. Parabiton, si panganon, dohot portibio. Ayung marga do daging musiani ngayon na. Habi berkamu nama, jotando hita madabu, toaka holso, kekhawatiran, bahkan dang say tardapot do, halak, nagabi rosahina alani si taunon na. Jaladak kola rapa juluhu molohudo, nagumudang mabacahi tahado. Pikiran. Hola terganggu pikiran, Roma ka sahita kanasi. Ternyata perpesal menon berbeda do. Ya do bibana kana mauli, ya do bibana kana haciti bagasan ngoluna. Itu rode bana. Pujiyoku madebata, jalado honokku mau diate itu ibana. Mulai bahasa Indonesia nanda dua itu, puji dan bersyukur. Alani sebetulnya halak napor ya ngai ko terlatih ibana disudia kasih tahu noni. Alani dohonok kuma unak tarsonggo be mangadopi moloro kasih tahu non. Jangan kaget. Alai adopi ma sudah kasih tahu nomi terima alai ikom marasing gohita mangadopi sia nakajolma nasoporsia. Carana boha iko gabe halak na mamuji debatado. Berkamu na may ngulo ni halak batak dah. Selesai do sudi paru kilo ni halak batak marhite dena. Na subuye dia hupurwa di halak batak. Danga dong anak nga. Ala anak pangguaran do itorede buru pangguaran ni. Imah. Dia kada matua ala saidau gelenga maoli sarihon maoli torro uzu dingul koma dia malapatan na mulunga maruzu ngau manotor marebasam ase berkamu nama naneng dohonokku si anak kay dei sebetulna ngai ko batu dohonota ise hita lau makamu nakoni saunari au manangah pe tahun masa mulunga hubigi dia dehon apalagi dengan sungguh-sungguh yedehon buku ede sai patogu rohaki ali Jesus tuhaki ngasobu pakilala atik pegudang madokon ayede ni namate de yamanginda dia udang ede ni namate aladak kay boto namate maredde ise mado ede ni namate ede ni namangulu dui alai ganup dia atari de yedehon yede sai patogu rohaki ali Jesus tuhaki itor sobuna mapakira aku danga dong menawa ay urok manuai tohodo tua hamuna anggo zolma masih buat paru kilo na beno ngino alai urok manuai ise majo hita boy mang edehon sada edeh hasomalan ni rohanai molo di edehon di mana sobu mapakilalan ise majo hita adong ay nang boru tagaol bani nang majo hola di edehon on gabeon na majamida siya sudah ka edenasi. Sulan dita lima widalani untuk malau tu Yesus amalumro. Ya. Margo kumain dah. Iya, mereka mah dinatar sulat di tahu. Hato ma'auro madapot tu haki. Sebenarnya kamu nama alaboha ngasih tot di noni, ngasih roha noni. Hidup ini akan membawa kita gampang tergelincir. Ai songon dia dohonon, dia do songon tolor dia do kari. Ujuk tanduk go sudi ay ado kurwa boy hamorau majamin boy dohono tala burjuhi tala ni tangyak tai boy majami kita terus dalam segala hal dangadong sitaono tidak ada bereng secara Alkitab justru halak na porsiai na tado opung ni na porsia dia do bidoh kasih taono ni alani dia deho mumti takut daro ko besar nai sianawa majo. Oh, inang baru bapahan, Diana. Ya.
Ya. Amin. Luar biasa. Tepuk tangan macam itu kita pinang dan go. Tabbadu bukan. Tabbadu neang. Alana merhite dei ni suara homma pakilalani. Merhite dei sehirana terhid ma pakilalan. Merhite dei alanya dei hodoi mardonga tangi yang diba sehirana juluni ba nama Tuhan ini. Jauh-jauh auto. Sebere kamu nama. Nanaing dohonoku anggoi portibiodo. Danga dong nabui mangalehonelus manangaha tu si taunotai. Jalai dirasa ho parpesal menodoi. Alanido di dokoni mana ma iko pujioku do Tuhan ini. Jalai ber kamu nama umarga doi sianahai dokoni mana. Jamu etul bulsadanai. Umarga sedia doi mana. Umarga doi sian mida jonggi manang lobu sitiko taduk namar tabirik. Seber kamu nama lebih mahal itu. Edenai sian isude. Nanaing dohonon na dang nasoarga pilihan. Molo pineleho rupani akan adu menggani siapa pahanan ni batu debata nadenggat doi. Alai ternyata di hati dakku parpesal menodo. Persembahan yang paling indah adalah ibadah dari hati ini. Bohado iba manoba debatai sia roha nama cai bagas umarga doi sian nasilehono manangaha. Alanido apalagi hamu kamang do tinang di hatu munaon so tu ngadong nama ngapia bedisi baeno doho di dia nga terbatas bedisi sude ala memang ido partikiana alai hudoma kualitas ibadah dan boy mangorui manangaha. Jadi banda molo saya hudok tuhan muna molo lao pihak nyon lan sion lao tu dia toy mak ipaloas ala huetok perjumpangan mudoh debatadui molo adong gope boy di pasah tamu tu guriau mauliate mak alai no bagasima boado hamu torus di bagasa ketua munon roha onon nama roha naiko dipilih ko tu debata gabe dala persombauna tu debata alani dohono kumakamang doho tinang sipam matu rohami di dia napalak roham
Si pemabagas tu pusu-pusu doho tate-ate mi. Alai nama pusat peribadahanmu. Dia nama baik gogong. Dia nama baik semangat diho. Anggo naing baik nommu nama kana mangarsahi di si. Nama baik ko madate. Nama baik ko mundur. Taba nama hagaleommu di bagasan guluon. Ber kamu nama. Aita habbe hamuna. Pola ro berita na negativo tik. Apa? Posado kan? Unak pola doi, pola lau tu dokter, ay nga naik kolesterol mon, naik gogulam nuaingin na. Ulu tabba sahit iba ni? Ulu tabba. Alani neng dohonokku dia nama belasi masimpan di sol. Unang be. Molo adong ko pe di portibion nama coba naung be. Sone dei manak kini ma uju tersiladit jauh-jauh do auto hatuho terus masih roha na bagasi pinasahat tu debata. Molo ngasahati jupang manedokon diturpukon, aku akan bersyukur kepada Tuhan. Seber kamu nama pasahatoku mapuji-puji yaki, hamoliate oki, rasa syukur itu debata. Ber kamu nama dukosia, dukosuanaka, nama ngaleho gogo, nama ngaleho semangat, nama partodiau imahatani Tuhani, rope akan namasa Tuhan. Mauliate ma. Ala diudu todo hosaku sahat rodi tikio. Mauliate ma Tuhan. Ala takas do pasu-pasum diau. Jewer kamu nama molodo paru kilo ni tuson nama. Upuji debata jala hala nama do mauliate ma. Abebe setelah serda unang betu naboraton ala naboraton mabekol somdui. Nahatsiton mabaen arsa mudoi na manosakon manabay kolesterol mudoi atong di dia nama husip pematakas di ate-ate kon gok pasu-pasu dong ngoluku alani takas ma pamuziok kutuho Tuhan sidok mauliate mau disandok goluo amen saunari bereng mamuse si taunom muna borati bereng dah tatap nati nangya ko muna kiningani dok ma mauliate ma Tuhan molo di paluasodo piau mangadupi nabora nuaingon naing lam tugom mu doau tulabung alani margugo doau mangadupi on marsanga maho Tuhan amen ima inang boruado tahe dari kursi roda inang borsi topul ngabe saunari sipamma boy doho terbatas alani kursi roda ini. Hupuji maho Tuhan didenggan di basam nahu jalol di sadok ngolukon. Takas do panarihom. Atik peko di kursi do rodau nuai. Madok mauliate mau. Tuho matakas kamauliate on ni rohaki. Molo tungadong akan manosa kau nuai. Tabamu do gogo diau mangadubi. Amen. Ngabebe asa berubah cara pendak tamameri uti. Toho do isido sude dang mago alai ngamar gogo behita ngasing be pamerek tamamerengi. Contoh, buat museda, buat majo calu pendito. Berek kamu tatap pamu ibana. Ame? Adong ko nahurang di bana? Adong ko kan? Ingot ba bereng majo nahurang kai. Oke, sonari sipan. Olo do homar sa pamerengi? Batahe. Naroha bti. Sonari adong ko halubian dah. Halubian nai majo bere ima jo paingot ingot buah hukum boha urangan nai hukum buah dang boy bainot ta jo ingoluo jo songoni ina maresep pula lah bereng mangoluo buti unang besai na mangarsaki hoi bai alai bereng mangoluon pinuji maho Tuhan ai gudang do HP di pamasaho atik pe sodo nuai sot sudia kana maolon margugu doau di beko mangadubio amen gugu dia kamang do idang da ima menginspirasi ima na perjulu setur tahun baru na paduahon dia do pisi tahun nai dukon iba ni mana soni ternyata berdampak go itu akan nabugos doho to akan nagale jadi nang dohonon na halak nama muzi debata halak nama dok mauliate itu debata tanpa tak sadari HP ngajami tangolute itu halak
Ngapa cudok tu ita kamangda? Anggo siak kamu na tua-tua poda tangiang inam. Alani ne ikut tak geser. Unang besa itarida hatua muna gabe hatua na pangarimason. Unang besa itarida di hatua muna hatua nasai madele sai marsak. Alai sepa tubuhamu masih kol di roha. Roma poparani buti. Ayo ke rumah opung. Karena mereka tahu di rumah opung ada doa. Toho do motivasi nyoka ada ngasing bedo. Tangi kena denahon. Saya nirip puro na marsihol siholo. HP na ngadong pun neba dohono na neba gasar rohanai. Ngabe? Saunari mulak ko tu debata. Puji debata dok mauliate atik pe marsita ono nadong ne dok ngel-geleng mi mauliate jodok sehat do ibana. Itorjuma anggo artano marga anaha Roma ho tujuluk kon asa hutang nyakut jala hu pasu-pasu. Wah dang makitiri bebana ale cogari joro ibana honna hepen go ho sumu be ho na ibana pe marsak tensip pe naik je saunari hapor siau pamujioni doho hamboletoni berdampak go to kanagale to kanabogo sina soni mah Roma asa hutang yakko asa hu pasu-pasu ko dulu ai on nama siana dang adong penasing ni muma tangi berkamu jadi bitan hari minggu edang na cekiro hamui sotikina do pe ngamat jalo warisan HP manyo pepek pesotola ai kan itu persoalan ni anak yang hilangi bolo boy bapak ahana dong di sini na bagia kitor liam masuk di mana tohono memang angko secara hukum kejahudian 2/3 artanina tua-tua milik isya kangam mai 1/3 mai siap pudan hak ngaro memang ini alai mai ko kamu na matohono hak ngamangulu do pe bapak na ijalo ijui alai do ko saya sih kamu na persoalan berikut dak ya maniup hebeng na gudang gimana ujung salah do pak sayon na patoluhon salah mesti bergaul ai doha keburu na swasi di mana berfoya-foya habis basude alai bohana tua-tua nai ileo do ileo dangulo protes jala hebatna mula muse anak ngai ijakon di mana do ijakon nanang dohono kuda oma to ema na boile anomo leon ngauro nakiningan nang materi dengan rongbe ngai habis bika omah tua ni maroho am eta ma mulo sai terlopa mana dang pesam mana si gorengi eta martang yang mahitan di rumah jeina mana tarliang nau tu baru hamu jamita do daripada saya patuduh kuarsamu lam galeho iba ini ku masusah do unang baita bay sahid jala yakini sama perpesal menon ahan natin nagyakomi ahan na pinasangami ingot debata itang ihod do may mah auda koto kamang do tina boy do hapor siata ngulumot sonari perbuy ni tangyang mo boy do jalot tay manang na parukilo petaho no malus na maulo toy inang mo jo buasa mauli do kodinang toy sambil diskusi kita pasti akan pengalaman boy do honon ninang manang narok si do honon ninang taring oto si ha maul si do hono na baul oke bere kamu nama asa ubere asa kudok adong ingolumon naso sinarihon ni debata bameso sudi ate kamang do tinang adong onala ni gugu alai sudi do panarihonon ni debata atong molo panarihonon ni debata do suku-sukuku sikop boleh Tuhan ini sikop dia maha sikop mah adong lasni roha adong paru kilo idona didok isi job ay nangi kon nade ga jalot tatu hari dang jalot tanaro ay anggo hita songoni hita naro songoni do hita mula
Terpusi mah debata. Atong molosongoni do, tapahami mah. Sude ngolukon omma bukti panarihonon ni debata ibagasan ngoluku. Adok si taunon na, adong las ni roha. Atong neng dohonokku, omma parbuene tangia. Iparukilo ni, ipargogoy do, pargogoy. Ilas ni rohai, lama masu-masu do, mamasu-masu. Atau si kobo. Atong molosongoni, molohudo nak kiningan. Ngoluomma bukti ni alus ni tangyaku ibagasan ngoluku. Uzuro si taononi. Martinangi do debata. Saya tidak menjadi orang yang mundur, tapi saya dikuatkan terus. Suku-sukuku adong kosol mana medele, adong kosol mana gabe stres, adong kosol mana gabe marsahid. Sehat do hamu sude. Ile do gajang ni umur, ile hogogo. Ya lu si debata do. Anggo nek tangia konopta do asau nangadok parukilo ni sarupa maimo lo lau hita tu leut. Tuhan, tolonglah Tuhan, biar jangan ada ombakina. Mungkin dong? Dan mungkin, laut pasti ada ombaknya. Atau mau soni ngoluope, ngahuro nak kiningan, docon na mga dope si taono do hita torus pa higut-higut Yesus i. Ido man aya sadari on nak kiningan urenu ko kami rabdo ta full timer. Ido do. Manak tu dia beho mangalaka ingo masai na dong anakku do. Berkamu mah, gugunai. Alani unang ragu. Bagaimana kita memiliki keyakinan? Berjalan bersama Tuhan, saya akan menangkan dalam banyak hal. Ngapain nang doang? Atong molo soni dono kumatuinang. Siko bo panari honon ni tangi Tuhan di gulumina. Ro nagalei alei lilio dolas ni roh. Alani. Songodi ma perjalanan akon. Saya yakin perjalanan iman saya adalah perjalanan iman yang pasti berakhir dalam sukacita. Ala boha, dakyaku bayakku perjalanan ningoluku akan berakhir tragis. Alaina hubayakku perjalanan ningoluku saya akan berakhir bahagia. Idia mai dinaro Tuhani anon. Tu portibio pa dua halihon ikut disiamunna dua. Amin. Cari dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semuanya akan di atong saya talului matoro. Ido ban nahudokon nakiningan Tuhan mendengarkan doa-doamu. Jalan na parpudi ber kamu nama anggo kujaha majo di hita holam manangi ho makamu amang doi nangda ayat 36 do 37 nai. Ai sai tupahan ni debatado Sion jala paulion na do akahutan ni Juda asa maringan na sida di si jalan na punasa asa pinoparnya kana posona itu miaca sogod jala kana makaholongi guarra maringat di si saunari gatti sudeno ni moladong isi huta dohok guar hutam jabum dohok guarmu baida ai sai tupahan ni Jehovah do si mangatur bagasu hatu buahku jabum jala paulion na do akahutam amin tupahan na ho jabum hutam saunari paulion na do akahutan ni Juda akahuta naninganami jala dakolat disi asa maringa kamu disi jala marnapuna amin dingani ho majabu dingani ho hutam jala ho marnapuna ber kamu nama tu hari Minggu takasude dipaingot gudang gozolma diula-ulauna alaidang boy dinikmati hasilnya anggo hita do ala nama muji debata ala nama dok mauliate tu debata itangi hot do tangyakta jabutta gabe jabu na tarpasu-pasu jala hita na punasa tanop tape hita na punasa jala na pinarbue hon ni tano ipe ikon do parbue na ikon nikmatata bo sudah bo aha may bayak ko kamu posroham poparami popara na tarpasu-pasu Amin.
Jaladak kola poparamina pasu-pasu de bata. Idia marhuta saluhu na kahuta na terpasu-pasu mai. Jala ise na punasa de bata. Alani una pola pikiri be warisa portibio manangah betaho. Ala ingo ma halak na terpasu-pasu mai jude jala namar na punasa. Alani de bata. Ai asini rohani de bata do nobel. Molo ngagok asini rohani de bata. Dangadong bena humurang manangah. Alani sudah kita mado, sudah dah. Gok asini roham do Tuhan ngolukon. Boy, sada dua tolu. Gok asini roham do Tuhan ngolukon. Amin. Abe, si kobo Roma musya itu lebih itu. Asa pinoparnya kana posonai tu meat sa sogot. Ya kamu. Pinoparmi sogot. Tianon nama pernah puna ominu ini. Katong bolosoni dia masih waricono muno belga. Haporsiom muno manang nartai portibio. Haporsiom min. Abe. Alani molo adong dipikiri hono yang nama norati pikiranmu. Dan apala sikop songon na pinikirammi. Dangi na marga. Alai haporsiai ma. Parsi hohotommu tu debata. Dang boy noni marisuang. Ala parsi hohotommi. Ido parsi hohoton na akan diwariskan kepada anak-anakmu di masa yang akan datang. Ido ban naudok nak keningan. Roy bana. Unang muruk. Roy bana mendapat toko. Unang lulu ya kena manggetai rohana. Etama. Rakmar tangiang maita. Ai pinopar niya kana terpasu-pasu do sudi nguluto. Amen. Emak. Toh Etiop masih maju juga Tuhan. Ho do pasu-pasu ni disi majujung do di tordiko. Amen. Emak. Ima hebat ni pemasi muron. Menggobarhon bagaimana dia menghadapi penderitaan hidup. Nah kau tu adok si daun namun akan mengenang. Ngabu ibe. Atong molo soni go kasih ni rohani Tuhan ima ita akan mengenang dah. Toh emak. Apalagi hamu akan nama tua hola rosi tahun noni edemi ma pasahan tu debata. Dak tolak mu be mamikiri sudi. Ala boha. Ala hamudo na tua-tua nau poparhon aka pasu-pasu ni debatai. Gabe marsauliho na kapasu-pasu aka generasi yang akan datang. I pasu-pasu debatama hamu sudah dia kehatua. Amen. Artangi yang mahita. Mauliate ma Tuhan. Nunga tu takas hatami mamakulingi hami. Boy do godak sitaonon. Boy do godang juk ni roha nama bainarsak. Alai sada do nahwatu si kami marhite par pesalmen. Pujion nami ma ho ali de bata. Pasangapon nami maguarmu. Sidok mauliate mahami di suding ulu nami. Jala porsea do kami si ulay tangiyang do. Di ulay hodo kata yang nami. Ima persobaw nami. Ibadah kami yang sejati bukanlah apa yang kami berikan dalam arti fisik. Marhite sinamot, marhite papahana doho tak kapilian nasi. Atik peargadoi. Alay na marga, itu adalah ibadah dari hati kami yang paling dalam. Alani suama di bagasar rohanami kapasupasum. Suama di rohanami kaasi ni roham. Takas mapanabaw nami tuho. Jala berita na mangulu may itu sa luhut halak. Tu akan nasere maroha, tu akan nagali, tu akan napugos. Jala lumobi, tu akan poparanina tua-tua namiyot sa luhut na. Gabi pernapuna manasida, pernapuna di harajamu. Semua orang tua kami ini adalah orang tua yang mewariskan kehidupan kekal nasongoni. Tu akan generasi namangihun. Atong pasu-pasu mana tua-tua namion. Mula adok si pikiran ni rohana, tuho may bana mangalu-alu, tuho may bana maredde, tuho may bana pasahaton hasa ngapon ni guarmo. Mula dong akalas ni roha sidok mauliate ma. Atong holako mapusa ni ngulu nasida. Mula dong akan nahurang pakilalan nasida secara fisik daun ni Tuhan.
Alai porsia do hami ubalga siya nanggo ha porsia onna manoktong may tuho. Paso-paso akahasehaton nasida, leo nakagajang ni umur, poparan nasida ganu marsada-sada, hupa sahat nami tuho. Di dia bepe nasida maringana. Songo dia pe poparan nai, akan nasinari homu doi. Las marohana bainomu. Atau ngale Tuhan, mangasahon Kristus, rapoko mahami makamonakoni. Mulu adong nakiningat di suarahon nasida pala maban nasida marukil na salilingon. Siar rohana na paling bagas do Tuhan di pasahat na tua-tua nami o tuho. Dongani urubi manasida makamonakoni. Atong rapoko mahami Tuhan. Mau lihat ma di parsauran namin ang hatam di bagasan Kristus. Amen.